It's my honor to present Faith Jones. She's a librarian at the New Westminster Public Library and a researcher of Jewish history and culture. Her translations of Yiddish poetry and stories have appeared in numerous journals and anthologies. Please give a great hand to Faith Jones. So I'm going to be reading my translations that I did with two other people, two poets. I'm not a poet, so when I translate poetry, I usually work with a poet or two. In this case, Jennifer Kronekvit and Samuel Solomon. The book was published in 2014. It's called The Acrobat, and I have flyers if you'd like to order it. So let me tell you a little bit about my poet, Celia Dropkin. Born in 1886 in Belarus, died in 1953 in New York. She was a modernist poet, primarily writing in the 1920s and 30s. What you'll hear in the poems is, because she was a modernist, she believed that every human experience was suitable for poetry. So she wrote a lot about very strong feelings, very strong passions. She wrote a lot about depression, hope and hopelessness, about sex and sexuality, around the joys and terrors of motherhood, a lot about nature, her connection to both nature and to the cityscape and to civilization. I am reading a couple of the sexuality poems. I didn't read and choose anything too explicit because it's a multicultural event and I know different amounts of sexuality are more or less appropriate in different places. So it's just, I've chosen a few of them, but they aren't too rude. And I would be really interested to know later, Celine, if you actually understand some of this, because it was a fascinating experience to hear you speaking Middle English, which is of course quite a close relative to Yiddish. So let's see what happens with that. I can do the arrows. Ich bin ein Ertrunkener. Ich bin ein Ertrunkener in einem tiefen Brunnen. Es sieht noch mein Aug, dein Bläuaug von oben, was sucht mich und will mich retten. Sie öfter ist das gar ein Stückel blauer Himmel, was guckt wie dein Bläuaug rein in Brunnen. Die verschimmelte Brunnenwand seinen glitschig. Die verschimmelte Brunnenwand seien glitschig und meine Hände verlieren die Kraft von Berührung mit See. Du siehst mich schon mehr nicht. Du nimmst weg dein Bläuaug von Brunnen. I'm doing 5 short poems. I'm going to suggest you don't applaud in between because they kind of have a flow. Meine Hand. 2 Stücklich von mein Leib, was ich schäme mich nicht zu zeigen. Mit Finger wie die Zweigen von einem Korallenbäum, mit Finger wie 2 Nesten weißer Schlangen. Oder wie die Gedanken von einem Rotoman. Oh, soll das dich leben? Was hat so in mir übergearbeitet, meine Glieder, und säugt mein Mark und säugt mein Blut, und egbert meine Brust. Was holt sich mir so oft das Bett, das Inquisitionsbett? Wie ausgestreckt lieg ich in schwerer Leiden. Langsam wachst du in mir, oh solltest dich leben. Und wird der Wunderliche. Ich hab genommen ein Messer, scharf, die der Stahl von die Augen, was leben nicht mehr, und kalt, wie der Blick von deiner lebendigen Augen.
Mit dem Messer hab ich mein Herz geöffnet und still hab ich gesagt, trink. Deine Lippen haben sich zugelegt zu mein verwundeter Herz. Hast getrunken und deine Augen seien plötzlich heiß geworden und Wörter wunderliche haben sich gerissen von dein warm durstig Maul. New York bei Nacht bei die Bregen von Hudson. In die Kammern von deinen Wolkenkratzers rinnt gildener Honig, das Licht. Durch die Millionen Fenster, wie durch die Kammern von gigantischen Honignesten, sieht man das gildene Honig. Der Menschenshonig, das Licht. Riesige Bienen haben gebeut durch ihre Bienenstocken, ein Wald von Bienenstocken, und überfüllt sie mit Honig, menschlichen Honig, das Licht. Schwarz wie Pech ist der Hudson bei Nacht, und der Honig strömte hin und schlingt dem Pech bei die Prägen von New York. Bämere Selche mit gildener Frucht, ein Wald mit gildener Frucht, riesige Zedern behangen mit Lanternen. Thank you.